Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, makko ada, degaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge gurutta Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasileppo. Nasa de jaga haddesa'na, de metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkoa nalolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkoa nalolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu, makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkoa ilolongang napasalai, makkeda de gaga haddesa'na. Cocok ni. Dega haddesa'na, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demi ga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu? Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kasekoe, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya, nakenna ka alasako de, iya salawa mubaca kasiratu." Degaga haddesa'na tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccanneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddesa'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu itu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesa'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muje passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna i 100, yalai passeri. Iya ko genna i 1000, weddingi dangka passeri. Iya makkiro. Jadi kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ni tappai pasileppo iya gagae we. Makkeda kegi haddesa'na. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makor, iya na tunang ka hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkeda toli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajang wija-wijatta, ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe, supaya anakta depa naselesai nengka jama-jama tajang. Iya toko mahakeka kita tarima passolo, namui waja ko tu desa kada kinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama.